Press Club amahang kethek ingkoi ra phli kechok arni lo, pen laso arni kimi arni neli kadokave media korte ingjir atum aphan ta ning kangsam akardom pajir-iklo, lapen mo kevangji arni ahut anta ilitum media korte ingjir atum amena responsibility lapen amena arpu chechinisi sai dengponbom klemponbompo pusi neli ningthelo lapen alanglitum aphan anta choro pajirlo. Lapen media atum aphan ke bang kipu gatekeeper of truth. Tamane labang ke ahom lam pen pulo, hoitor prohori. Lapu pulo tangte ilitum media atum ahokpet alam toksi rat angno pachetak nangji. Kali ili kalanglang ke ilitum pachetak tam nangne. Ahokpet alam tarlipsi, chinisi, ansi ilitum pangdak nangji, pachethang nangji, pa news pusitame print pon nangji. Lapen isi alam abang ke media atum aphan mirror puta pu. Mirror. Mirror of society. La society laso aharchi lo. Lasi society aharchi ke laso media alongsi klangpo. Lasi lason pulo tangte ilitum ahokpet a-news abang ke kepaklang ba keprint pon labang ke kenangsot binong lo. Lapen isi abang ke ilitum kadokave ta chini tahai ba arjulonglo tahai. Yellow journalism. Yellow journalism pulote kopi aphan pulo? Ahom lam pen pulo, halodhiya hangbadikota. Halodhiya hangbadikota ba yellow journalism pulo tangte lasonsi pudamlo, a-news abang kepi exaggerated. Tamane abisi nijepik, abisi tokpik. Kali ili lam tame abisi pachan thoret, laphan pulo tangte exaggerated pulo. News abang exaggerated ilitum klemkledet nangji. Lapen ilitum a-news abang hedi bias kalidet nangji. Madu abita dundedet nangji. Lapen ilitum news kepi abang ke emethang ale aphan he. Lapu chetokchot kechokche. Lapen ahokpet a-news si paklang pon nangpo, lapulo pulo tangte labang ke ahokpet a-news lo. Seta lason klemkle pulo tangte hedi exaggerated news toho ahok kali a-news kepaklang, bang abe kedun, partiality kekuri, neutrality dode pulo tangte labang ke yellow journalism lo. Lasi ilitum society along mate rat det along ilitum media korte ingjir atum keklem nangji asai dopik lapen akethedung arpu do. Lasi pini ilitum la Diphu Press Club amahang kethek arni neli kadokave media korte atum aphan choningri ingtung je ilitum journalist atum, pherangke atum, we should be responsible pressmen. Lasi kadokave ta responsible pressmen kechekrongji aphan ba laso asai kedengji aphan neli kadokave media korte atum aphan ta choningri. Kardom.